Şimdi Erzincan'ın ilçesi Kemah'tayız. Sultan Melik Türbesi de ilçenin hemen yanında akan Karasu üzerinde yer alır. Türbe, Türk çadır örneğine göre yapılmış en güzel kümbet örneklerindendir. Yerli ve yabancı turistler bugün de bu türbeyi ziyaret etmektedirler. Şimdi biz de bu ilçemize bağlı köyleri ziyaret edip okuma yazma kurslarına katılan kursiyerlerle görüşelim. İlçeye bağlı Doğanköy'deyiz. Önce okula vermediler, gitmedim. 2 sene gittim okula. Sonunda okula çıktım. Göndermediler. Okuma yazmayı unutmuştum biraz. Sonunda okuma yazma çıktı, kursu. Gittim okula iyice öğrendim. Şimdiki okuma yazmayı bilmeyenlere biraz okusunlar. Bir daha kurs açılsa gitsinler. İlkokul olarak hiç okumamıştım. Şimdi pek yazıyorum, okuyorum. Alıştım. Kursa gittim, televizyonda alıştım. Mektup yazabiliyorum. Levhaları okuyabiliyorum. Her nereye dersen oraya gidebiliyorum. Açıkçana çıkartabiliyorum. Eskide hiçbir şey bilmiyordum. Ama şimdi ise çok güzel okuyorum. Doğanköylüyüm. Okur yazarım yoktur yeni yazı. Peki niye okur yazarlığınız yok? Kurslara devam etmediniz mi? Gitmedik işte. Zorluk çekiyor musunuz? Zorluk bir yere gittiğimi zorluk da çekemeyeceğim. Köy yerinde çalışayım, oturayım, yiyeyim. Gezin daha bir yere gitmeyeyim, bir zorluk çekemem ama bir yere gittiğimde tabii zorluk çekerim. Yeni yazı bilmeyince ne yapacağım? Okumuş yazarlığımız yoktu. Ama kurs açıldı, kursa gittik, biraz devam ettik. Ondan sonra okumuş yazarlığı biraz öğrendik. Çok teşekkür ederiz verenlere. Siz okuma yazmayı öğrendiniz mi? Evet, öğrendim. Televizyon okulundan mı öğrendiniz, kursa mı gittiniz? Kursa da gittim, televizyonda izledim. Televizyondaki programları da çok sevdim. Peki okuma yazmayı öğrenince ne faydasını gördünüz? Çok faydasını gördüm. Mektupta yazabiliyorum. Bir akrabamı tanıyabiliyorum tabii mektubuna. Okur yazarım olmadığı için kimseye bir cevap veremiyordum. Şimdi ise istediğimi yapabiliyorum. Mustafa Bey, siz okuma yazma kursuna devam ettiniz. Bize biraz bu kurslar hakkında okuma yazma ile ilgili bilgi verebilir misiniz? Veririk. Allah devletimizden razı olsun. Öğretmen geldi başımıza, okumayı öğrendik. Öğrenmeyenler de öğrensin. Oku yazması olmayan kendini adamda saymasın. Bu yaşta okuma yazmayı öğrendiniz. Neler hissediyorsunuz? Efendim yapacağız yazısı olmayan bir kimseler belki hiçbir şey bilmez. Ancak bir çobanı bile yapamaz. Yazısı olan vatanına, milletine, her bir şeysine haber olur. Peki daha önce niye okuma yazma öğrenemediniz? Efendim o zaman yoktu. Şimdi var. O zaman şey yoktu, öğretmen yoktu, köyde mektep yoktu, bir şey yoktu. Şimdi hükümetimiz var olsun. Mektebimiz var, okuduk, çocuğumuz da okuyor. Şimdi hepimizde iyi kötü kendimizi kurtarmaya serhatimiz vardır. Peki televizyonda bir okuma yazma televizyon okulu vardı. Bunu izlediniz mi? Bu televizyon... İzledim efendim. Onun hakkında biraz bilgi verir misiniz? Onun hakkında efendim işte bakıyoruz, orada harflere baktık, şeye baktık, orada da çok mafat bulduk, alıştık. Yazımızda işte iyi kötü devam ediyor. Ona baktık, not ettik başka bir deftere, okuduk, yazdık. Şimdi kendimizi kurtarıyoruz şükür Allah'a.
okuma yazma kursu köyümüzden açılmıştır. Ve biz bu kursu çok sevdik ve kursa girdik. Okuma yazmayı öğrendik. Ve bundan önce zaten bu kursta önce tekrar